«Татьяна Поволжье» ӵошатсконын асьме элькунмылэсь данзэ нырысьсэ удмурт нылаш утёз. Тодматске, Удмурт кун университетын удмурт филология факультетын дышетскись Татьяна Щёткина. Таня юнме быръемын ӧй вал. Мусо нылаш удмурт модельной агентствое ветлэ, «Чеберай» ӵошатсконэ пыриськиз. Чеберенысь сяна, со визьмыныз но узыр. Сессиезэ витьёслы гинэ сётӥз. Таняен ӵош Казане артистъёсын но учкисьёсын быдэс автобус мыноз. Со паймытоз, мон малпасько, аслаз чебереныз, со милям туж веськрес, туж визьмо, малпасько, визьмозэ тоже визьлыксэ возьматоз, собере туж ми солы чебер творческий номер дасям. Дасям номер зэмзэ но туж туала но тунсыко. Удмурт арган гуръёсты узырмытоз варганлэн куараез. Юрттӥськозы «Аргонавтъёс» группаысь пиос. Со сяна, сцена вылысен битбокс но чузъяськоз. Сое журналистика факультетысь зэмос воргоронъёс Денис Еговкин но Женя Князев быдэстозы. Сьӧрамы ми нуом пиосыз. Собере баян, варган тани. Ну и дӥсь пӧртэм, кудӥз кулэ уже конкурсъёслы. Ӵошатскон кутскытозь кӧня ке нунал кылиз. Али интернетын studprof.рф сайтын нимысьтыз голосование мынэ. Отчы пырыса, вань мылкыд карисьёс Таня понна куаразэс сётыса, солы осконзэс возьматыны быгатозы. Самая красивая Татьяна. Надежда Николаева, Артём Пушин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.